Laithani 27 July 2007 o a jorani TTAADC ni CEM Aghore Debbarma bai Tripura haphangni Tribal Welfare Minister Jiten Chaudhary ni yakromwi o Eklavya Model Residential School ni doglam phiyogwi rwjakmani. Aphuru ni simi chengwi bisi 2022 jora o rwngnok kaham kwrwngno tongwi tongmani. Kwbangma rwng swrwngnaino o rwngnok ni simi rwngwi ongkhor baijakrokbo kwbangma tongo. Phiyaba tabuk bisi 2007 ni simi bisi 2022 jora wngmani hai wngliya. Tripuri khorangni mangpili norok nugwi tongmani o Eklavya Model Residential School. Laithani 15 July 2024 ni salmari o Tripuri khorangni adong aroni rwng swrwngnai ni buma buphani kok silsamung bai thangwi berai naikha. Borokni kok silsamung tongmani rwng swrwngnairokno rwngnokni simi dotino phiyokjago tei rwng phwrwngnairokbo kwbang kwrwi. Phungni sotichi eba kheba sotichi sarokni bisingono rwng phwrwngnai kwrwini bagwi dotino class pai thango hwnwi. Obono khobwibo ahaino rwng swrwngnai jwkrok porinairokni buma bupharokni kok silsamung. Bwrwirokni hostelo bwrwi se warden wngna nango. Tamoni bagwi chwlano warden rw? Obtwi hai khwlaibo borokni kok silsamung. Borok aro mwkhang nugo Sopon Sarkar mungwi khoroksa chwlano. Buma bupharokni kok silsamung. Bwrwirokni hostelo chwla tongma bai dal bidal joraono rwng swrwngnai jwkrokni bwsak mokoro makra wngjago hwnwi Tripuri khorangni adong thangwi chaitogwi naimani yagulo khwnakha bwrwirokni hostelni warden Mithu Rani Das mungwi khoroksa bukhuk. Phiyaba Tripuri khorangbo thangwi manliya bwrwi tongkhorokni hostelo Mithu Rani Dasno. Bwrwirokni buma bupharokni kok silsamung hai Sopon Sarkarni mwkhangno nugwio Tripuri khorangni adongbo. Aro tongnai office staff rok samani kok hwnkhe girls hostel ni warden Mithu Rani Das se hwnwi. Yagulo haino hai rwng swrwngnai bai rwng swrwngnai jwkrokno classroom o thangwi naikha Tripuri khorangni adong. Manwi rikha classroom le kwbangmano tongo. Phiyaba rwng swrwngnai kwrwi tei rwng swrwngnairok tong phano rwng phwrwngnai kwrwi. Obtwi hai khwlaino class 10 ni rwng swrwngnairokno khoroksa phano nugwi liya Tripuri khorangni adong. Patimungno rwgwi school o samung tang tongnairok borok sakha class 10 ni rwng swrwngnairok borok suti manwi nogo bebakno thangbaijak hwnwi. Ayang buma bupharokni kok silsamung khe obtwi hai class 10 ni rwng swrwngnai class 7 ni rwng swrwngnai no ragging khlaimani bagwi bebakno salchi rwgwi suspend khlaijakha hwnwi buma bupha hwnjaknairokni kok silsamung. Patimungno rwgwi school ni principal Nibendu Chakraborty bai bo malaina naikha Tripuri khorangni adong. Phiyaba official samungni bagwi phataro thangjak hwnwi office ni staff rok sawi khwnarwo Tripuri khorangno. Dal bidal rokno naisigwi nai naimani o kok belaino srai srai. Aroni SMC committee rokbo ahaino saktharwi o rwngnokno bwskang jorao boptwi hai khe kuchugo twlangnai saktharmung kwrwi. Master rok to kom no, abo borok naphai ta. Yes, we need more teacher because regular class is not going on. Tabuk naithai obono o Eklavya Model Residential School Buratolino rwgwi bahaijani bwskang jorao yapri seno Tripura haphang.